Buenos días. Las lluvias van a ser las protagonistas del tiempo en nuestro país en los próximos días. Después de un fin de semana en el que el paso de sistemas frontales van a garantizar lluvias más o menos generales en buena parte de nuestro país, especialmente en la mitad occidental, a partir del lunes una depresión aislada de niveles altos se acercará a la península y esto pues puede complicar la situación meteorológica, sobre todo en cuanto a precipitaciones. Para hablar de este tipo de temporales es conveniente utilizar la predicción probabilista, aquella que nos muestra diversos escenarios en los que podemos conocer la probabilidad de precipitaciones en distintas zonas de nuestro país. Así, para el lunes tenemos dos escenarios que son relativamente parecidos y en ambos las lluvias se concentran especialmente en las regiones mediterráneas, en cualquier caso. De arriba a abajo tenemos la probabilidad de precipitación de menos a más. Y en este lado tenemos las probabilidades de precipitaciones intensas. Ya vemos que para la jornada del lunes, pues las precipitaciones pueden superar incluso los 40 litros por metro cuadrado en zonas del Mediterráneo. Todavía no hay probabilidad de que se superen los 80 litros por metro cuadrado. De cara al martes, la situación también sigue complicada, con la dana sobre nuestras cabezas y lluvias, de nuevo, generales en las regiones mediterráneas y puntos también del nordeste peninsular. Las más intensas la jornada del martes, pues sobre todo en el nordeste, zonas del Mediterráneo, e incluso se pueden superar este día los 80 litros por metro cuadrado, así lo dicen los dos escenarios, en estas zonas del Mediterráneo y del nordeste de la península. Por tanto, hay que permanecer atentos. La jornada del miércoles similar, tenemos 4 escenarios, la dana en el entorno de la península en todos los casos, pero con distintas ubicaciones, y esto es muy sensible a la hora de determinar dónde va a llover más. En cualquier caso, la jornada del miércoles, de nuevo, se pueden superar los 40 litros por metro cuadrado en zonas del nordeste de la península, y ya de cara al jueves la dispersión es muy grande. Hay 3 escenarios que son bastante diferentes y por tanto mucha incertidumbre en cuanto a la precipitación, algo que es habitual en este tipo de situaciones. Por tanto, desde aquí un llamamiento a permanecer atentos a nuestras predicciones y avisos oficiales, precaución y un saludo.